Turabaramukije mwebwe mwese muandanya gukurikirana imbonesha kuri Betv twongera tubaha ikaze muri ano makuru twabateguriye mudukundire duhere kuri izi ngingo nkuru ziyagize. Kuri uno wa kane igenekerezo rya 18/0 niho hatangura isuzumwa ry'abafise ibibanza mu masoko yegukira igisagara ca Bujumbura. Ingingo yo kumenyesha iyo ugiye n'igihe uzomara mu gihe ugiye kurondera urupapuro rw'inzira ngo ntiyashimishije abene igihugu kuko bishika bakazirondera ari ugutegekanya. Ido nido y'ayandi makuru ni mukanya. Turasubiye kubaha ikaze nkuko nari mpejeje kubibabwira. Kuri uno wa kane igenekerezo rya 18/0 niho hatangura isuzumwa ry'abafise ibibanza mu masoko yegukira igisagara ca Bujumbura. Ivyo bikorwa bikaba vyakozwe mu isoko ya Jabe. Ni inkuru dukesha Anne-Loris Ndongozi. Mu gihe hariko harakorwa isuzumwa ry'abantu bose bafise ibibanza badandarizamwo mu masoko 10 yegukira igisagara ca Bujumbura, kuri uyu wa kane igenekezo rya 18/0/2024 abakozi bo mu biro vy'igisagara ca Bujumbura bazindutse gukora iryo suzumwa mu isoko ya Jabe. Kabavamo Jean Berkimas, umukuru w'isoko nkuru ya Jabe, arasigura igituma iryo suzumwa ririko rirakorwa. Ubere yarafashe ingingo yo guha warasanzwe akorera mu kibanza bagaca bakimuha bwego. Abakenguza amateka, bashinga amateka, abo muri presidence baraje kubaza uko bari bazi ko amasoko izikioske ari leta yazubatse, mugabo basanze yamakioske abene gihugu abadandaza aribo bayibakiye. Umbo burebe baci bafata ingingo yuko uwibakiye kioske ari wasubizwa ikibanza ciwe hanyuma akakidandarizamo canke ayikoresha ico shaka. Uwo mukuru w'iyo soko ya Jabe arahumuriza ko atamwene igihugu numwe azonyagwa ikibanza ciwe. Nta muntu numwe ariko aratwagwa ikibanza ngaha mu isoko, kiretse ko na nyakuba umukuru w'igisagara yaravuze yuko umuntu azoba avuye mu kibanza kitari ciwiwe duca tumuha ikindi kibanza ahanyene mu isoko. Muravye mwabonye ko hari ibibanza byinshi bisa nibigaragara, kandi abahabwa ibibanza nta nakimwe bahakwa kiretse ko baca bari hameri na obeye. Akajambo kihumure no bahasi umukuru w'igisagara ijambo gihumure yaritanze. Ijambo gihumure yatanze nuko atamuntu azobura ikibanza ngaha mu isoko kuko ibibanza birahari. Mumenya ko intonde z'abadandaza zizova mu iryo suzumwa arizo zizokwisungwa mu kugirana amasezerano y'abadandaza hamwe no kwegeranya amahera ibibanza bizokoteshwako. Ingingo yo kumenyekanisha iyo ugiye n'igihe uzomara mu gihe uri kurarondera urupapuro rw'inzira yashikirijwe n'umushikiranganje w'imigenderanire y'u Burundi n'ayandi makungu Albert Shingiro, ngo ntiyakiriwe neza n'abene gihugu kuko bishika izo mpapuro bakazirondera mu gihe bashatse kwitegekanya. Ni inkuru twateguriwe na Igiraneza Bernice. Ubu uzoje kurondera impapuro z'inzira azoza arasigura yagiye n'imisi azomarayo. Iyo ngingo irababaje mu bihugu bigize umuryango wa SADC uhurikiyemwo ibihugu vya Afrika y'ubumanuko n'ivyegereye ibahari Indiano. Iyo ngingo yashikirijwe na Albert Shingiro, umushikiranganje w'imigenderanire y'u Burundi n'andi makungu ku wa 12/0 aho yari umutumire mu nama nshingamateka. Naho iyo ngingo yaje gufasha bene gihugu bo babibona ukundi. Ivyo ni vyiza mu bisanzwe, ni nko umuntu ashobora kurondera permis canke akarondera icangombwa kinde kugira ngo mu gihe imana imugiriye ubuntu agashobora kuronka umuntu urashobora kufisa umugenzi hari mu gihugu iki canke kiri ukabura yirondera uvuga ati okay akanja karakandondera cengenda. Kuba rero umuntu yayirondera avant byari vyiza gusoma. Urumva ugiye bakube barinda kukwaza ngo uzoja hehe, kenshi ugiye kurabara amajoro 5 benshi bafise n'amapasiporo yafise mu benshi usanga benshi batazi bazoja kwereka avuga ati reka ndakabike mu nzu nkabona ngaha byanse canke bigizene nzoca ngenda akaba buyitegekanye. Bige bagira byo kugira ngo ariguma n'igihe kirekire ni kubera bavuga ati je nkazora kuyisaba nzi aho ngira ngende izo ntizo birasohoka bizosaba igihe kirekire. Savyakiye nabi cyane. Igihugu nyabagendwa n'urugo rutera imbere iyo mugenderana n'umugenzi wejeje utu kamugemuriya nawe akakugemurira nawe wisangiza gwaye gusa tayo musangira tawugendera n'ucubwe passport
abantu nka 10 twe twazirondeye zarose babiri nabo ngo tuvango bimeze neza isa ntimeze neza rero bikunda aho twasaka imigenderanire n'imigenderanire haziko kaboneka nko ku muntu ashaka kugira igitega agenda akagaruka igihugu kimaze kuba gitekanye kari kintu imigenderanire kandi gusa umuntu asumira aho ibintu babiri ushobora gusha mu Bushinwa agenda akabizana ushobora kuja mu Rwanda agenda akabizana ujitanza agenda akabizana nataho turimo dutera imbere bitega. Iyo ngingo umushikiranganje akaba yivuze nk'inyishu ku kibazo yarabagijwe n'abashinga amateka kubijanye n'abarundi baje kurondera ubuzima muri ivyo bihugu ugasanga baragira ingorane. Abene igihugu wo muri zone Ruyaga komine Kanyosha mu ntara ya Bujumbura baratewe umutima uhagaze n'indwara yatewe igitegwa c'imyumbati bagasaba leta kugira icikoze kugira batorere umuti ico kibazo. Ni nkuru twateguriwe na Patrick Hatangimana. Hafi mw'ikomine yose ya Kanyosha y'intara ya Bujumbura nta cizere gihari cuko umwimbu w'imyumbati uzogenda neza uyu mwaka bitewe n'indwara yateye ico gitegwa nk'uko vyemezwa n'abene gihugu bo ku mutumba wa Nyamutenderi muri zone Ruyaga. Urabona umuntu arateragira ivyo bikoti yibaza ko azoyimbura ariko ukabona igitegwa neza ko gitotahaye ugiye gusoroma mu kuzimu ugasanga imyumbati yaboze yose ugasanga byaraboze. Urabona ko igitego usanga gitotaye hejuru amababi ariko mukanya ugiye kuraba isosoro mujya ugasanga nibore gusa imyumbati yaraboze kiba gihagaze. Urabona ngene kitse kibenzera rero ugiye kuzura mu kuzimu usanga byaraboze. Nk'abantu bo muri Bujumbura bari batunzwe n'igitegwa inzara yamaze gutera noneho muri no komine Kanyosha uhaye uraraba warimye usanga utashe uko nyene ta kintu wimbuye urasanga nk'umuntu yarimye agataha uko nyene urumva n'uwabironse aba yagiriwe ubuntu utaha uko nyene naco wimbura. Bagasaba leta n'ababijejwe kubanguka gukemura ico kibazo mu maguru masha nayo bitagenze uko bashobora gutegwa n'ikigoyi. Duha turaraba ukuntu mwogenda nyene mukaduserukira mukatubwira iyo nyene ati ubona mworondera nk'imiti yo kugira abanyagihugu biyungunganye kama bakaronka umwimbu. None ko tuvuga ngo vyova kubera vyatabi intabire twe turasiramwe ariko umwimbu tukawubura ngo duserukiye tukaba ko turonka umuti wo kugira ngo dufufahaze turabe yuko umuntu arimye yuko hari akantu yoyimbura. Ivyo biruko mu gihe igitegwa c'umwumbati cari kimwe mu bitegwa mbumbarugo karahara mu ruganda ntibacure gitunza bene gihugu bo mwako karere. Imodoka zunguruza abantu baja mu bumanuko bw'igihugu c'u Burundi zitumbereye ku Musaga ngo ntizifise igituro. Ivyo bigateza insanganya kuko izo modoka ziba zihagaze mw'ibarabara. Ni inkuru twateguriwe na Igiraneza Bernice. Ahakoreshwa nk'igituro c'amamodokari yunguruza abantu bajana mu gihugu hagati muri zone Musaga kwibarabara ry'igihugu nimero 7 neza na neza iruhande y'ibarabara rimanuka rija ku isoko ya Musaga kirateye umutekano muke kuko imodokari zunguruza abantu zihagarara mw'ibarabara bigatuma uruja n'uruza rutagenda neza aho imodokari irenga imwe zihahuriye zibanza kurindirana kugira zirengane. Bamwe mu bo twaganiriye bavuga ko kubera iyo miduga ibarabara rica ryaga bigatuma amasanganya yiyongera haba hagati y'izo ngendeshwa nyene canke zikagonga abiyunguruza n'amaguru. Ubona ko haba hari abantu atari bake baba bagiye mu zindi ntara abaje mu gisagara ca Bujumbura abahadandariza ndetse n'abashoferi b'amatagisi abaraho nyene muri ico kibanza. Ku ruhande rw'abashoferi bizo ngendeshwa bavuga ko ikibanza bahora bahagarikamwo izo modokari zabo bagikuwemwo kuko ari ikibanza badandarizamwo igitoro station mu rurimi rw'igifaransa. Haruhande y'ico kibazo c'imodokari zihagarara mw'ibarabara muri ico kibanza nyene biboneka ko gihuriramwo abantu benshi nta bwugamo umuntu yikingamwo izuba canke imvura iguye nta mazi
nta buzu bwa sugumwe biharangwa. Kubw'ivyo abiyunguruza n'abaharangurira ubuzi bwabo bwa misi yose ntiboroherwa, bisubiye ko bashobora no kuhandurira n'ingwara zivuye kw'isuku rike. Mwomenya ko izo modoka ari zihagarara muri ico kibanza kiri hafi y'ibiro vya zone Musaga zijana abantu mu ntara ya Bujumbura, Mwaro, Bururi hamwe na Rutana. Muri ibisi bikurirangiza umwaka ndabarahiye Tesa na Noeli, Tesa na Star Times. Nivyukuri ubuguze buke y'amezi abiri y'amayinite wari uraba ya Star Times uca wirabira buke yo hejuru yayo amezi abiri nyene. Sivyo gusa, wari uraba buke yo hejuru iruta izindi baca bakongererako iminsi 10 yose wirabira ataco winona. Nimwirabira amasanamu ya mbere Tesa kuri decoder za Star Times biraje vyihuse. Ganza TV yitwa Ganza TV kuri Star Times. Na ya decoder rurangiza Tesa ya Star Times DTH n'ibihumbi 50 gusa. Tesa na Noel, Tesa na Star Times. Reka dutandukire n'ayandi avugwa hanze y'igihugu, tukaba twayateguriwe na Hoseline Munezero. Amakuru yacu avugwa mu makungu tuyahere mu izinga rya Maurice, aho habaye umuyaga mwinshi uteye ubwoba uvanze n'imyuzure bivuye ku mvura nyinshi cyane yaguye. Nta bantu benshi bahasize ubuzima, ariko ibikoresho byinshi vyarononekaye. Ikiyaga cyaradugije imyanda myinshi cyane bituma amaduka amwe n'amazu y'uburiro yononekara. Abahaba bavuga ko ari rya mbere babona umuyaga wibonekeza kuri uru rugezo. Umwuzure wari wabaye mu mwaka wa 2013 ngo ntaho ususaniye n'uwabaye uyu mwaka. Amabarabara y'umugwa mukuru yarononekaye cyane. Abantu bagera ku miliyoni n'ibihumbi 300 baba ku nkengera y'amazi no ku musenyi wera bisaza atamuyaga nko babafise. Ikindi nuko imodoka nyinshi zarengewe n'amazi. Ikigo kijeje kugenzura ibirere cyarasohoye itangazo ko ababa mu gace ka Réunion botekana ko umuyaga utazogaruka vuba. Amakuru yacu tuyabandanirize muri Niger, aho umuryango w'ubugaragwa wongeye kuguruka kubimukira. Agadez, umugwa mukuru wa Niger, rizwi nk'irembo ry'ubugaragwa. Abaho basubiye gukora urudandazwa mu gihe kuva mu mwaka wa 2015 batari barekuriwe kwidegemvya no gukorera ku mugaragaro no gukora ingendo zitandukanye. Agadez yabaye imwe mu nzira nyabagendwa kubimukira w'Abanyafrika baje Burayi. Turban, amasakoshi y'amazi, itabi n'ibindi byankenerwa, abadandazo mwibarabara nivyo bagomba bazungurukana hafi y'imodoka kugira abo bimukira bagure ibizo bafasha mu rugendo rurerure bagiye kumaramwo igihe bajabuka Sahara. Bategerezwa kuriha amatike n'ivyangombwa vy'inzira ku bapolisi. Bagenda bifutse ibitambara mu maso kugira ngo birinde izuba n'umuyaga byo mu bugaragwa. Imbere yo gushika muri Libya, benshi bari buzuye inyuma y'amakamyo bagenda bagundanye, ariko bari babinezererewe. Abari mu munyororo bararekuwe basubira mu mirimo yabo. Ababimukira bakaba banezereje cyane nuko ingingo yo kubabuza kubandanya gufata ingendo yakuweho. Nino ngaha duciye turangiriza amakuru twabateguriye. Turabashimiye mwebwe mwese mwariko muradukurikirana. Mushobora kubandanya mudukurikirana kuri Star Times kuri chaîne y'106 no kuri Canal Plus chaîne y'396. Mugire umugoroba mwiza mwese.